Eziphambili kwiindaba zethu ngokuhlwanja umpheqeshi ePalamente unkosikazi noSifumaphisa Nqakula uthi kumiliselwe umthetho omtsha ozakuqinisekisa ukuba ayiphazanyiswa kwaphela intetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa ngoLwesine. Mandibuza uba umntana omnye lo ntombazana stepdaughter sam Sipho uthi andimazi maybe mhlawumbi uphume ngomnyango. By the time sesifika khona safika masimjonga khona setshonile umntana. Nanamhlanje aphalaze intlungu yawo amaxhoba esithwakumbe somlilo kwisakhiwo Usindiso kumbindi wesixeko saseRhawutini. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo i-IEC ithe thaca ingxelo yeziphumo zenkqubo yokubhalisela ukuvota kule mpelaveki esiphuma kuyo. Umlawuli intloko kule komishoni umnumzana Simon Mabulo uthi ngabantu abangaphaya kwesigidi ababhalisele ukuvota okokuqala kwaye umyinge we-77% kubo ngabantu abatsha. Intloko elawulayo kwikomishoni ezimeleyo yolonyulo umnumzana Simon Mabulo uthi emva kwesigaba sesibini sobhaliso lwabavoti inani labantu ababhalisele ukuvota lenyuke laya kuchopha kwi-27.4 million. As indicated, the voters' roll now stands at 27.4 million. Gauteng remains the province with the biggest voting population at 6.4 million, followed by KwaZulu-Natal at 5.7 million, and in the third place is the Eastern Cape at 3.4 million. Of the 2 million transactions recorded this past weekend, 457,000 or 22% were new entrants to the voters' roll. A total of 1.6 million or 88% updated their registration details. Ukanti abantu abatsha abangaphansi kweminyaka engama-29 bazincamile nonyaka nje babhalisela ukuvota. Uninzi lwabo ngabephondo laKwaZulu-Natal kulandele iGauteng neMpuma Koloni kwindawo yesithathu. Regarding new registrations, 77% are young persons under the age of 29 entering the voters' roll for the first time. New registrations for young persons stands at 352,000. Again, KwaZulu-Natal leads with young persons registration at 103,000, followed by Gauteng at 82,000, and in the third place again is the Eastern Cape at 43,000. Umamabolo uthi livakele noko ikhwelo elimemelela abantu abatsha ukuba bangashiyekeli ngasemva koko babhalisele ukuvota. Umama waKwaZulu-Natal ufuna thatyathelo amanyathelo omthetho angqongqo utitshala okutyholwa ukuba ebengcungcuthekisa unyana wakhe phambi kokuba athabathe ubomi bakhe. Uphando-lwethu Ngcobo nobeneminyaka 15 befunda ibanga lika-grade 10 kwisikolo samabanga phezulu imbangazwe kwaye selebekiwe kwikhaya lakhe lokugqibela njengoko isebe lezemfundo kweli phondo lisaqhuba ngophando. Emveni kokufumana iziphumo ezingezizo lokusoleka ukuba zitshintshwe nezomnye umfundi esikolweni, uphando-lwethu Ngcobo nobengumfundi webanga le-10 kwisikolo samabanga phezulu imbangezwe waphela ethatha ubomi bakhe ebutsheni balo nyaka ngenxa yokuxinzelelo nokuhlukunyezwa esikolweni. Unokuthula Ngcobo nongumama kaphando-lwethu uthi imqhele emphefumlweni into yokusoleka konyana wakhe kwaye usola omnye wabafundisintsapho nanjengompembeleli kwezi senzo zonyana wakhe. Basebeyasho ukuthi uthando ubefika everyday ngebreak asho ukuthi umem we-physics zonke insuku umtshela ukuthi wena ucabanga ukuthi uyoba indoda enjani, indoda elelwa umnyoko wena izimpi zakho uyokhuluma indoda enjani awundoda yalutho wena. Kuwukuthi ngathi ubemtshela lawo magama everyday shuthi up until he couldn't take it. Lo mzali uthi zibekho impawu zokuba unyana wakhe wayiphansi koxinzelelo esikolweni kodwa le ndodana ayifunanga ukuphumela ubala ngenxa yoloyiko. Ukwahlaba ikhwelo kwisebe lezemfundo ukuba lingenelele kwindlela abafundi baphathwa ngayo ezikolweni ukuthintela abanye bangabi ngamaxhobo okuhlukunyezwa. Bengifisa ukuthi i-department isukumele le ndaba kusaveke ezinye izingane because if ingasukunyelwa ziningi ingane ezolimala. Othethela isebe lezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi belisebe bayifumene ingxelo malunga nokusweleka kwale nkwenkwana kwaye likho iqumrhu eliphanda isizekabaniswa konke oku.
We are very much aware of the allegations leveled against the educator to say there is a possible correlation between what he said and the incident. We don't want to take it from face value. That is why the head of department has directed the district director to institute an investigation into the matter. Isebe lezemfundo likwathi lilinde ingxelo ezakufika kulo lwesihlanu nediza oko kuthe kwenzeka kwaye baza kuthatha amanyathelo ngokweziphumo zale ngxelo. Iyaqhuba ngophando lwayo ikomishoni yophando yomlilo owasuba imiphefumlo engama-77 kumbindi wesixeko saseRhawutini kunyaka ophelileyo. Omnye wabasindayo uYandisa Mnqandu uchazele le komishoni kuba wavuswa sisiqandamathe sakhe sathi kuyatsha wabe umsisele ubagubungele. Bathi bakubona kuba akho ndlela yokubaleka wagqiba kuba atsibe kumgangatho wesine nomntwana wabo wayeneminyaka 2 ubudala. Abo banike ubungqina namhlanje bazobe umfanekiso ohambisa umzimba ngobunzima nentlungu ababekuyo ngethuba bezama ukubaleka lo mlilo owehla kwisakhiwo Usindiso. Ngithathe umntana ujampa kwam ndiyomgcinisa omnye umntu across the road. Walandela yena ndayawuthatha yena i-girlfriend le yam engibusisiwe emhlini. Ndayawuthatha i-girlfriend yam khona kwemlilweni. Mandibuza uba umntana omnye lo ntombazana stepdaughter samsipho uthi andimazi maybe mhlawumbi uphume ngomnyango yena uyoyikile ukujampa sacuma unoba uzoba safe khona. By the time sesifika khona safika masimjonga khona setshonile umntana seyiswelekile. Elinye ixhoba lomlilo liphokoze intlungu yalo ngethuba linika ubungqina namhlanje lithi lisonga amanxeba okutsha nanjengokuba lingasakwazi nokuphefumla kakuhle. Ngelixa unkosikazi walo wasweleka kulo mlilo. Kungoku nje usakhangela umntana wakhe athi wasweleka kwakulo mlilo kodwa wadluliselwa kusapho lumbi. Bakonfirma yonke into ukuthi okay umntana wethu so basitshela ukuthi no hambani niyolanda mcale niyolanda umama wakhe ku Dikloof because wangatholakali. So after that kwayenziwa ama DNA after that wayenza ama DNA kaphuma ke ama results watholakala eDikloof. After bahamba bayomlanda masizofika lapha mabazofika lapha kahle kahle ku Helen Joseph emotionally lapho ba discover khona umntana lapha amthola khona efrigini batholakala ukuthi umntana akasekho banikise inye family. Umsebenzi wokumamela ubungqina uyaqhuba ngomso. Kanti ke mawethu xa sibuyela kwinqaku lethu langaphambili lasePalamente besithe usomlomo wePalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula ubhengeze kuba kufakelwe imithetho emitsha kuleyo ilawula imicimbi yePalamente ekuzawuchankcathwa kuyo xa kuvula iPalamente kulo nyaka ngelokuthintela ukuphazanyiswa kwentetho kamongameli. Ukanti unkosikazi Maphisa Nqakula kwavakalise kuba onke amalungiselelo ahamba kakuhle phambi kwentetho yobume besizwe kamongameli ezaqhuba ngokuhlwa ngoLwesine eKapa eNtshona Koloni. Usomlomo wePalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula uthi injongo zale mithetho ihlonyelweyo kukuzisa isidima kwindlu yowiso-mthetho elizwe nakweyamaphondo khona ukuze ichotshelwe ngempumelelo imicimbi echaphazela isizwe. Parliament has introduced a set of new joint laws designed to regulate proceedings during the joint sittings of the National Assembly and the National Council of Provinces. Utsho edakanqa imiqathango equlethwe kule mithetho ehlonyelweyo. In terms of the new rules, no member is allowed to interrupt the President while delivering the State of the Nation address. Similarly, interruptions are prohibited during the President's speech at the opening of Parliament, which is the first thing of the two houses following an election. Additionally, these rules stipulate that no other business may be considered during a joint sitting other than the specific business for which the joint sitting is convened. Ukwadandalazise umgama usele wanjiwe iPalamente okoko lathi lakhululeka elilizwe kumatyathanga engcinezelo. 30 years ago, our nation embarked on a remarkable journey of transformation. From the shadows of apartheid and institutionalized racism, South Africa emerged as a beacon of hope, embracing the principles of democracy, human rights, non-racialism, non-sexism, and unity. NgoLwesine esijonge kuye
Izinto sele zime ngonina. Umongameli Cyril Ramaphosa namalungu ePalamente belungele ukuyivula ngokusesikweni, utsho usomlomo. SONA will be broadcast live on radio and TV and streamed live on Parliament's website, the DSTV channel and YouTube channels. Nanjengoko i-EFF ibisenkundleni ephakamileyo yaseKapa namhlanje ukuya kuphulaphula isigwebo kwisibheno sokunqunyanyiswa kwamalungu ayo amathandathu naquka inkokheli yalombutho umnumzana Julius Malema ngezimangalo zokugxobhagxobha intetho kamongameli nyakenye. Lo mbutho uthi unethemba lokuba isigwebo siza kuba ngecala lawo. We're very much confident because as far as we understand this, if you go as far back as 2015 when we started the pay back the money protest, Parliament attempted to remove members of Parliament from Parliament, and it was this particular court that said Parliament has no such a right because members of Parliament are sent by the citizens. Kulindeleke ukuba inkundla ibhengeze isigqibo sayo kulomba kusasa ngoLwesine. Kanti abantu bethu bazityandikila kumakhasi ethu ezonxibelelwano kwinqaku lethu langaphambili lomfundi ozibuleleyo emva kokungcungcuthekiswa ngutishala wakhe. Kuyamangaza ngempela ngoba sethanda ukuba insakavukela leyo kungaphathwa kahle kwabafundi ezikoleni ngothisha ebese umnyango okuyathula nje kanjalo. Awukwazi ukuhlekisa ngomntana ube ungumzali uzele nawe. Atishala ingumzali. Umthetho ke mawudlale indima yawo. Into yokungcungcuthekiswa kwabantwana bethu ngotishala ebekumele uba bayabakhusela ayondintsha. Befanele uba noko urhulumente ngoku unento ayenzayo ngalonto. Kodwa ke lo tishala yena uyafuna okokubana athathe uxanduva ubomi bomntwana ngobukhona uba bengakhange enze lento ngoku. Ayiqala ukwenzeka ke lento umfundi azibulale esikoleni ngenxa kathisha. Othisha mabayeke ukungcungcuthekisa abantwana ezikolweni. Kubuhlungu kakhulu ngoba zonke izinto zihlangana engqondweni yomntana ngexesha elincane ixesha elifitshane kakhulu. Isiphumo siphume late then umzali ngapha uyolwisa utishara ulwisa umntana. No, ibuhlungu kakhulu ngempela lento lena ayikhona. Imbi lento yenzekileyo ngoba into endiyicingayo noba ikhona into embi mhlawumbi ayithethileyo ngakumfundi lowo. Ngabe ukhona lamfundi babengakhange benengxaki nalatishala maliphose kuyityala. Bukelo ngaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Abazali bakanozinti webafana bafana uRhoqo Williams banethemba kubunkokheli bonyana wabo nowenze imbali njengokapteni kwitumente ebhola ekhatywayo eCote d'Ivoire okuze emva kokuba lenzalelwane yaseGqeberha eMpuma Koloni ibambe ipenalty ezine kwezintlanu ngethuba ibafana idlala neCape Verde kumdlalo we-quarterfinals. uRhoqo ulithathe iqela lasekhaya walibeka kwi-semi-finals. Masive ngentatheli yethu Siphosethu Boy babaziva njani abazali baka-Ronwen. Umama ka-Ronwen Williams uHazel Williams uthi uRonwen uphuma kusapho oluthanda imidlalo. Kaloku ke lityengyana ngoku likhokhela iqela lesizwe. Abazali bathi uRonwen ufuza into ephilayo kuba nabo babe ngophopho kwibhola ekhatywayo. He grew up in a soccer-loving family where I used to be the chairman of Shatterproof Rovers for many, many years, and his mother was the chair lady of Shatterproof Rovers for many, many years. uHazel wongeza ngelithi ukuvumela uRonwen ukuba ahambe ekhaya ukuya kwisikolo sokuqeqeshela ibhola ekhatywayo yaba sisigqibo esinzima kubo njengabazali bakhe, kodwa bazisoli nakancinane kungokunje. I knew I had to have faith in God and trust God that He's going to keep my son safe wherever he is. Ezele imincili utata kaRonwen uphinde wajonga umzuzu watshintsha umdlalo phakathi kwebafana bafana neCape Verde. Utata kaRonwen uthi akazange ayithandabuza italente yonyana wakhe yokuhlangula ilizwe kwimizuzu yokugqibela yomdlalo. I knew he was going to save one, at least one penalty is going to save one. But when he saved the three, I couldn't keep my tears because it was running. It was running freely. I thought myself, no, you stand up. Ibafana bafana izawunquzulana neNigeria ngomso eliza kuhlahla indlela yakumagqibela kankqoyi eAFCON. Kwiindaba zethu kuchannel 163 ndingusiphosethu Boy ndiseGqeberha.
Abaqhubi baza kuphinda bangene nzulu ezipokothweni nanjengoko liza kunyuka ixabiso lamafutha ezindlulweni zobusuku. Ipetrol iza kunyuka nge-75 cents ilitha, ngelixa idizili liza kunyuka nge-73 cents ilitha, iparafini iza kunyuka nge-53 cents ilitha. Ezinye zezinto ezibangele ukunyuka kwamafutha ubunkenenkene berandi xa ithelekiswa nedola yaseMelika. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Tshobekho maDisikayela kaloku deska yakho emiyoli yendaba ndiyabulisa ke kubukela ozinzileyo apha ekhaya ndikwamkele kaloku nakule yam bethuna idesika yemozulu mna ndikuThabile Makhaphela ke uMomthembu ungoza namhlanje bethuna ngomso nasi kaloku imozulu. Okokuqala ke bajonge ukubanzi kaloku kubukele ingxelo yemvula apha eMzantsi Afrika ukutshisa okuqatha kwelanga lowakuthanda kokubhudla kumoya ngababandla futhi kwezaa ndawo ezibhudla unxweme njengaphaa kwelaphondo lonke intona kolo njengaphaa kwaloko Fred Ndal bevuka phaa ekuseni ku-19 degrees bavala imini yabo ngamafu futhi ka-28 degrees. Ibukele ekhaya kumaqondo otshisa kaloku lawo aphantsi nayo ke ibukele lapha kabule phaa ephondo lokuqala nxa kuphaa kaloku eMpuma Koloni njengaphaya ko-Alwell North eJamestown ngo-15 degrees phaa ekuseni bahambe nesuku futhi ka-33. Nasi imozulu phaa iphondo lase-Free State ngomso Sasolburg kwasekuseni futhi kuye kaloku kubukela 15 degrees baqokuba belivala kaloku lasuku futhi ngamashumi nje ekhathwa sisihlanu. Benje phaa kwelaphondo liphaa kaloku lona eNtshona Koloni njengaphaya kooBeaufort West neziphaluka kwasekuseni bevuka futhi nguye kaloku la 18 degrees baqozotha usuku lwabo bukele ekhaya ngamafu nje ka-31. Benje phaa kwelaphondo lona liphaa kaloku mbukelwa ekhaya eNorthern Cape phaa kumantle laphondo njengaphaa kwiindawo ezifana naseKuruman ngo-19 degrees bavalelwa suku ngamafu nje angephi qabaqaba phaya ka-34 ngorhatya. Ukanti ke nasi kaloku imozulu phaa ephondo futhi lona liphaya eNorth West njengaphaa koVryburg ekuseni ngo-17 degrees Moruleng ngo-19 xa bevuka bavele kamandi lasuku noxa khona mafa ngephi nje bukeni ka-36 degrees. Bethuna nasi kaloku imozulu apho sikhoyo eGauteng njengaphaa kumbindi welaphondo phaa koSpring namazantsi vuye kaloku la 14 degrees baqongqotha usuku lwabo ngama-30 nje ekhathwa sisithathu. Ukanti yona imozulu yethu yenje phaa ephondo futhi ekulumantla apha eMzantsi Afrika lolele phondo liphaa kaloku eLimpopo koBilabila phaa ekuseni ngo-19 degrees baluvala embukelo lwabo lasuku futhi ngama-30 kaloku ekhathwa sisithanyo phalaburu ekuseni futhi ku-22 degrees. Nantsi kaloku imozulu phaa ephondo ndibukele ekhaya laseMpumalanga njengaphaa koMbombela ekuseni 16 degrees esikhukhuza xa bevuka futhi ku-21 degrees kanti mmadlamini futhi iphole kamandi ngama-30 ubukele ekhathwa sisixhenxe xa siyivala ke le mozulu namhlanje phaya ngephondo yaKwaZulu Natal naphaa kaloku Pietermaritzburg ku-19 degrees ekuseni intlalamini futhi iphole kamandi ngo-39 otshisa kakhulu Lady Smith ekuseni kusisi ndibethula ke itsho imeko apha kwam mna ndikuphela kangaka xesha lemiyole. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi bethu.